lamsobo tripil korang no tai ano jora kisare ma bagai dewaisa belai ke hambai apa tai nai tongai joto takuk tai bukuk sono bo hambai apa ro ang tini thani kok sawana weightlifting ni somondi sanani sikang ani sini munggarano ani mungke Amresh Debroma national weightlifting referee tai Tripura weightlifting association ni member of tongo ani para hangke ketika limpara Jugol Kishore Nagar panchayat Kabur area kok hangke haisi ang weightlifting ni somonde sana ni sikang weightlifting tamo weightlifting ka kaisa barut uttulon bangla bai hinjaba barut uttulon tai kopro bai ke pathor ti samani na hinjewano ang to bo ang notice mito thangai je player mi tampuro thumani isa rohor ni sin borok bo nugan video ke sen khai rohorana amra bo nugan ang sana nai khomo hai je prai no ang game suru khaimani no 2007 ni simi ang to norto saimon abo mia tini nuko gya wansa bai tipra kisa khek lainai tola suklu jagi tongmani sin borok mango ti share of mui tongmani inka ang sana nai khomo hai tabo just pa nangai thangka ja no kanong kha top ko ba ang tabo bisa sini mangka ang ta player bo to krikya tabo referee hisabe tongoba hisabo coach hisabe tongoba hisab maka ang sana nai khomo hai je chini borok o game 100% ni bisingo minus 1% pan chakrai maka ang sana nai je o game no jara simui tongai rok thangna mu sumui tong khangke ang bai gedali mano ani contact number ke 8974504153 haini bagai da buiba sini ngai tong khasin borok gre ni bagai da sini mane jengbo power da ma yang kha ke sini joto kisemisa netar mo sai khana kan obon tui rok borok sungo tamo weightlifting maka nai sini borok tak punyuse tolak kesejak kuspano saimia bongtei tamo bo omo punya saimia maka ang tini sajong bom hakir thangmang wansur bo sikujang tologo customer to tini ang Guwahati thangai nyai interview roi nyai tini ang national referee otong gatai Tripura borok baidyo mang khaje borok an membership nanan maka ang tabuk sana nai khomo hai chini joko regional minister no koina mo sungje norok sing mane yang general digi o tongon tabuk chini yang edisi area bo center kaisa khulogoi ma hake ang bo sakha tai sini takuk bukuk joto junior tongnai school tongnai tai college tongnai rok borok bo mane kusuku kanani chance tongo thangai nai thanga se borno sinina ni sin borno bagi sini man sini norok sana sinia kona ang musu kosto khaipe kya tam ko khaipe kya tini angom hake phaise norok ano nugan haima tongwa mkang tabuk sana nai khamo hai je khumul mo kaisi tolo tongo sibim ni amal ni simi angar khub chai to khaje nanani gatai arni school ganagin school tongmani school bung sali ang bobo bi tongaro to kho bongno bo borno toini ang samu mane ajaga thangai bo salai ne ke sibim tongpro sibim ni amal khurbo thangai sene ke application joma rakha ga tini phaidi khana phaidi ba ulo phaidi hai rokni mang sai ro jabo ke je tabuk ara kuchar hisabai muthungi jongnai amo to sini se junior se
bono nawai bono muthung bono kusal hisabai thangui tongo je experience gari rok borok sa tabu gam tiro je certificate kaisa bai je certificate kaisa toma bai se borok sa tabu ga jaga ro ga ang kham hai ta nijin borok tongo am tai just contract basic se ga jaga nori nijin borok tongo ba ga sini borok tongo sung onyo na sinai contract basic ba nang onyo jaga khlaisi ga a borok bo kisa onyo party ro bo kisa dal jak tomon bagai ja bono ba tongkha saimi abo to gang to kon party ro bo tongjaya ba ga hain bagai ja hagar tongkha sipim namal simino ga tabuk je sini regional sarkar tongoi tongo ang bong no koinai je obon থেকে কিসা স্টেপ কিসা না খেসাও আইতা টাকার জলা তাই যে খমলো তাং সালিয়া টাকার জলা ফানো বা আরো তো মায়া টাকার জলা মায়া খেতাই জম্পু জলা ফানো রনানি চাই টকাকে কিসা সাও কে যে তাবুক খমলঙ্গ হই নেমিনে আজাগত আং প্রায় ন চাই টকা যে আরো রোজাগলিয়া আর নি পিয়াই রঙ তৈনি কিসে মিসে পিয়াই রঙ তৈনি আং ajaga thangai ro salai nekha sibim sarkar sal komkoro apru kamalian maria nge tabuk je regional sarkar tong sini je tabuk regional sarkar tong bono ko koinin koyo ta je mada mano ajaga ro phanam ke sini borok bosaka tai angbo thangka ke norok ani proof nanya kha nai mano ang je khlai family tamke kubi da national referee tong akotong tabuk naidi iko ani national referee card Indian National Federation sijak ko referee identity card ni sijak to hingga tarpore hingga tabuk Tripura ni weight lifting ni member tong sini borok ang sak kaisa ang gorbit je tai to borok korei o jaga ang simise kintu game recognition onek balo kamu kaisa to Olympic recognize no to Tripura wa asaimani balokha to sini borok korei কিন্তু আং মানে পরে আং কষ্ট মস্ত খেলাইখা সে প্রবজাগই না লাইখা লাইমেন পরে তিনি আনুস বড় বাইদ্যমান কা মেম্বারশিপ নানা নীতির প্রাও তারপরে রেফারি তো মান জাগ নবা ইতাবো কিসা আনো সিনো তাবরক কিন্তু তো কাছে আছে দাম জায়গা কেয়ার জায়গা যে বড় সুনো তলামাং ন তনে জন্তাই ক সিনো বরক তিনি তংহাং যাবা tamni sasinai secretary bo borong no president nai sasinai borong no dai chairman bo borok no member bo borong no soi tau tibra samasa ang simisi maka asudin thangi family asudin o game asik family masapan borok sekere maka ang tini sana nai oge ang sak kaisa site post khaima bai tini o jaga sokpai ka tau khaba dam reza ya ta poro bai tolamang ko ni jabo ga ang tabung nai je sarkaron thani o game rong kisa site to rong nai ke sin borok bo bang khamo ke te kisa thik un khamo haima tong sin borok rong no ga ang tabuk sin student rong no sanai phaidi o game o jara thngnamo sungui tong rok phaidi ang norong no help khainai tom ang je thungi thamani ka NSRCC ka NSRCC bo jara agi pura tongmani Nehru Stadium tongmani ko tamni sajanai tabuk abo aing seitong tha bazargat Dosodev Stadium ka aron thega nang thangmani ka aron ni sini no sini mungmani yang tini thangka ka je borok rong no samani ka ajaga nang admission clairani an bisa power tongo ang admission clairi mano jara thangnamo sungui tongnai ang bai gedali mano ani number ke 8974504153 taise sapirana 8974504153 contact number abo ko o jaga jara mo sungui tongnai anu contact khaimano tarpore ang tai kuno salia tai muthangna sigang tai kisimisa tai thani kok sawana sini minister rong no sini ayang general area o thanya woi sini yang Tripura area o tongkhang ke sini borok ni bagai sujug tai samanan haima tongo tai jengbo sawan haima tongo
Mane tabuk Tripura to kebu keriba oino borok ya tam sasina chini Tripura jati kebu keri mas saban keri sin borok haini bagai ja ang tola tongko tanya kosong stok saini tengai seru jagai tongha bagai ang nongno koina musongo chini tabuk je sarkar salagui tongai no si koina musongo je sini ang takar zola ba jompuyo kaisa center player khangka belai kan hamnai hai ma tongpa ang erpore hangke ang sanamo songo sini player no tei student no ani pori tongai takuk tai bukuk songo no norok jara thingnamo songo tongai rok haidi angbai malai haidi norok asung nung yakhe ani je contact number ma jagao norok angbai kok sahari mano ang norok no help khainai sarkar khaitung khayatung Roke jara thangnamo sung tongnai ang aro phon telangainai admission khlaironi norok aro thangai tongai mano yang maya angka kai roke asuk saboino ang khulung yakor hambai